kangtung lahelo. BJP atum nangtum chiparo kanangne, lapen keplang chihok kartang, keduk chiru kartang pu alam do. Non a BJP si kereng ne kereng ne, media abang photo chini paka. Je ajat political party jangsi political party pu tangte Election Commission along registration register nang. Election Commission register lote political party a terms and condition ajahak do. Latum 3 bosor pensi ri committee do ma, 5 bosor pen ma, 2 bosor pen ason do do. Si kachini ateng pute BJP atum pini anta National Conference bi ahi. Nadda pini an abangke BJP National President Nadda abangke ningkan 5 soselo. Laso ateng pute Election Commission ateng pute so party ke avelo, abolish nangpo lake. Political party si recognize nelo. Si lahai ka misrule a party pen kachepar ka Bengali leji si dak Karbi Anglong team of Karbi Anglong sitame nangtum allegation thetan lapen komane party pen kelang konrep pen ke nangtum chihok nangne lapen Kolomsing Ingti aphan nangtum pon seta CPIML ke Borjalong virve itum klembomji lapen pirthe soban namlap seta Kensing Kramsa Longsing Kro Amlong Ingti aphan namon itum dotik abangke CPIML kepangtang akam si klempo. Autonomous State amoben hangrapet a party aphan chirisi klem pen bor-ipo.